Ahoi, Toodz olen. Täna toon teieni video, mille pealkirjaks on Let's Fail, ehk siis järgmine video Let's Fail seeriast, nii nagu lubasin. Katsun iga nädal ühe videoga hakkama saada, kas see on siis arvustus Let's Fail või siis midagi muud. Eks seda aeg näitab. Aga täna siis, kuna siis ühegi mänguga arvustuse faasi jõudnud ei ole, siis Let's Fail video. Mängin mängu Hearthstone ja mängin areenat. Warrioriga, nagu siin näete, hetkel on mul 3 võitu, 1 kaotus ja Let's Fail tingimused või siis hinnang mängule, mis siis, kas siis mäng oli fail või ei olnud fail, on väga lihtne. Küsimus selles, kas ma võidan siis vastase või ei võida. Kui võidan, ei ole fail. Kui võidan, no, siis läks hästi, ei ole fail. Ja kui ei võida, siis on fail. Loodan, et ei ole maa vastane, loomulikult see oleks väga, väga valus. Ja loomulikult on vastaseks maag, tänan teid kõiki vaatamast, Toodz olen, Toodz olin ja juba sain vähe selle mängu. Okei, nii lihtsalt alla ei anna. Proovime, aga see saab keeruline olema, nii et praegu on siis Let's Fail seerias seis 2-0, ehk siis kaks korda ei ole ma failinud, on õnnestunud mäng. Vahetan kaks kaarti välja siis. Jah, mitte just kõige parem käsiga, õnneks ma lähen teisena. Ja video jooksul siis vastan ka ühele vaataja küsimusele. Milline see küsimus on, kuulete siis mõne aja pärast. Aga alustuseks siis katsuks selle mängu käima saada. Õnneks on situatsioon selline, kus midagi käia ei ole ja maag on vastas, nii et oh, ei saa see olema kõige meeldivam, aga õnneks on näha, et vastasne on sellise tavalise kaardipakiga, ehk siis see tähendab, et ta ei pruugi olla kõige parem mängija, ehk siis võibolla ta ei ole pakki välja vahetanud, aga võib ka olla see, et ta on lihtsalt siuke madala leveli mänginja, et eks see aja jooksul selgub, kuigi jah, maagiga vist väga vahet ei ole, et nüüd on oodata siia ilmselt Frostbolti sellele minionile mulle. Palun Frostbolt, mis teeb 3 damage'it ja tapab mu minioni maha. Palun. Oh jah. Hakkab ilma tüdrukuks, ilusti ennustatud. Nii, 3 mana. Selle 3 managa teeme uue. Mis siin ikka? No, seda Frostboldiga maha ei saa, võibolla oleks peandki selle enne käima, sest oleks mingi minioni siin välja käinud, aga no eks näis. Eks näis, mis siit tulemas on. Ja oleks tal Frostbolti olnud, oleks ma saanud ilusti käia. Miks ma mängin areenat, on just sellepärast, et areenamängud on oluliselt sellised huvitavamad. No, see oli päris suur kaardi raiskamine tegelikult tema poolt. Et see ei olnud väga hea käik. Okei, võtame. Nüüd on 2 varianti, kas ma panen Berserkeri välja ja Shieldi või siis panen Charge Minioni välja. Ma arvan, et Charge Minion praegu on parem, äkki tal ei ole teist Frostbolti. Nii, ja lasuks kohe siis vaataja küsimuse juurde ka. Vaataja küsimus siis on tulnud kõigile tuntud Urmase poolt, Z-iga Urmas siis. Ja Urmas küsib, et esimene kokkupuude arvutiga ning esimesed arvutimängud, mida mängis. Tegelikult juba hea küsimus, või väga hea küsimus. Et esimene kokkupuude arvutiga, või jummel, kes seda enam mäletab, aga arvutiks kindlasti oli selline imeriist, mille nimi on Juku. Ma saan, et tänapäeva noorused ja sellest arvutust väga midagi, aga see oli üks esimese Eesti arvuteid. Ja oli ta siuke enam-vähem kalkulaatori tasemel masin. Et ja nii, oot, siit võib asi huvitamaks minna praegu. Eks me jõuan korra selle jutu juurde tagasi, nüüd tuleb natuke mõelda. Eks siis Let's Fail seeria üks idee on ka see, et alati nagu näha, et kui hästi tuleb välja see mängu mängimine ja kui hästi tuleb välja siis samal ajal siis ka jutu rääkimine, ei ole see üldse lihtne. Praegu pean mõtlema, mis kaarte, mis järjekorras siis panna, nii et maagi vastu muidugi talle saab mul selle ühe pauguga maha. Aga tagasi tulles siis arvutite juurde, siis jah, tõepoolest oli selleks Juku. Ma arvan, et sinna järgnes ka mingisugune suur tuli 386, ehk siis
selle aja inimene ja oli see kuskil, ma arvan, põhikooli lõpuklassides. Ma asjalt mäletan üsna edukalt, kuidas kas oli vist äkki 9 klassides koolis 8. Klass, kus matemaatika tunnis õpetati meile siis ma ei mäletaks protsendi arvutust või mingit siukest vigurit ja siis noh ütlesin hakati vist õpetama just protsente kui selliseid ja ütlesin siis õpetajale et ma juba oskan neid õpetaja vaatas mul otsa et siia küll tule tahvli juurde ja lahenda siis ära andis mulle mingi ülesande mida siis tegelikult klass alles õppima hakkas ma ei tea kuidas ma seda tegin sest ma ei olnud tega õppinud aga ilmselt oli asi minu jaoks nii loogiline et läksin tahvli juurde lahendasin ülesande ära õpetaja ütles okei okay. Et tunnist osa võtma ei pea, mine taha ruumi, mängi arvutiga. Oli päris põnev. Ja siis oli vist see, et saigi mängida selle sama jukuga ja siis just selle nimetatud kas 386 veel või oli, ma ei tea, 286 üldse oligi olemas. Ehk siis hästi siuksed algelised masinad. Ja mis mängud olid, võt mängudega on nüüd küll keeruline. For the king! Ega väga hästi ei mäleta, mis mängud seal olid. Ma arvan, et äkki Juku peal oli mingisugune selline mäng, mille nimi oli Lader või Redel siis või ja mingisugune Snake-laadsed mängud kindlasti olid olemas. Ja aga mis seal siis veel oli? Raske. Väga raske öelda. Draw a card. Nii, kindlasti ma treidin selle siit. Ma mõtlen, kas ma tahan treidida. Äkki ma tahan enrageida seda. Attack and charge. Saaks tale teha muidugi 5, selle 3, jah. Teine variant on see, panna attack and charge. Me ei saa seda teha, jah. Okei. Okay. Seda ma see kasutada ei taha. Arvan, et see siit välja, sellega treidime. Okei, okay. Teie mirror entity ma ei mõelnud üldse praegu. Okei, okay. Tanna. Ja nüüd ta saab selle enrageida, mis on kõige suurem häda. Okei, okay, ma ei mõelnud praegu väga alasti mängitud. Juba lähebki väike fail on sees. Siin võib veel juhtuda, et ma tulen sellest välja, aga praegu sai päris korralik viga tehtud. Keskendus mujale. Jutt läks mujale. Keskendus on muule asjale. Ehk siis jah, vastuseks arvan, et mängud olid siuksed hästi algelised, korralikud mustvalge monitori peal mängitavad Snake-stiilis mängud või mis iganes. Ja nüüd ta enrageib oma minion ära ja midagi. 5-6. Ja nüüd tal on spellid ka nüüd järgmise laksuga lasetama on laua puhtaks nagunii. Aga õnneks mul on olemas selline asi nagu execute. Mis tähendab seda, et ma saan ta suurest minionist lahti. Ja mis tähendab ka seda, et ma saan... Mis ma nüüd panen, paneks selle. Ja mul on 7 mana, ja? Okei, siis vaatame, kellele nuga sisse lendab. No, okei, 3. See on sellest lahti, mis ei ole. Ja ma mõtlen, kumb see nagu ohtlikum. Ohtlikum on see siin kindlasti. See tähendab seda, et ma olen sellega sellema. Ja kuna see saab nagu nii surma, või siis mitte, tegelikult ta muutub üks üheseks selleks. Aga no viimiks, aga vahet ei ole, ma võin ta maha lüüa. Aga nüüd siis jah, läheme tagasi mängu juurde ja vaate küsimine loodetavasti sai enam vähem arusaadavalt vastatud. Lisan veel nii palju see juurde, et ootan juurde, et Let's Fail seeria kestaks ootan juurde. Veel küsimusi. Rikkus mu minioni ära. Okei, ma saan selle ära treidida. Ehk siis olen enda jaoks mõelnud nii, et nii kaua kui... Okei, tegi nii õppis. Teen Let's Faili siis nii kaua, kui küsimusi tuleb, kui küsimusi rohkem ei ole, siis on Let's Failiga ka asi ühel pool. Õnneks tal ei ole väga kaarte. Palju mul kätte jääb? See on 4-5, sobib väga hästi. Ah,
No, praegu esialgu on hea. Vaata, mis see maak teeb. Tal on 11 elu ja kui tal on isegi on Fire Blast, ta laseb palju 3, ei 4 laseb maaga ära. Pff, saab mul laua puhtaks lüüa, aga õnneks mul on käes 5 damage'id pluss ma saan järgmine käik käia selle, 7 pluss 9, 5 pluss 9, 14 ma olen võitnud põhimõtteliselt, kui ta toonti ette ei saa. Ja paistab, et tuleb lühike video. Õnneks siis mitte väga jube video. Loodetavasti vähemalt see tulemuse osas. Aa, nüüd tal on 7 damage'id tuleb. Jälgige mängu. Tõmbab laua puhtaks mul, põhimõtteliselt. Ai, see oli kõige valusam asi, mida oleks võinud üldse. Mida oleks võinud üldse tulla. Okei, mis tähendab siis seda, et... ma olen ikkagi üsna lähedal võidule. See teeb mul palju 5 damage'it. Sellega ma saan selle eest ära lüüa. Nii... Paljumalt ei paneme selle nii-öelda valikut, aga ja komale tämmi tegema 4, 6, 7 plus 5, 12, game over, GG. Oota, vaheb selle. Olemas. Ei tulnud see kord faili, tuli võit areenas. Olen siis Warrioriga selle areena mängus numbrilises suhtes 4-1, 4 võitu, 1 kaotus. Ja ongi kogu lugu. Järgmine Let's Fail tehtud. Let's Fail score tänase päeva seisuga on 3-0. Ei ole ühtegi faili, on 3 õnnestumist. Aga luban, et see kindlasti muutub. Kogu lugu. Tšau, pakka!